Hai sobat YouTube, kembali lagi bersama Edi Channel. Pada video kali ini saya akan unboxing sebuah paket dari eBay yang dikirim dari Taipei, Taiwan. Jadi saya mencoba membeli sebuah micro SD di toko online eBay. Saya beli pada seller dengan nama Wowoshop yang menyediakan berbagai memori baik flash disk atau micro SD. Jadi saya mencoba membeli micro SD merek SanDisk dengan kapasitas 32 GB dan harga sekitar 5,8 dolar dengan ongkos kirim gratis. Dan ini dia paketnya telah sampai dengan waktu pengiriman cukup lama, yaitu sekitar 2 bulan baru sampai di rumah. Mungkin karena waktu itu saya membelinya menjelang tahun baru dan Natal, jadi pengirimannya telat, dan juga mungkin karena saya mencoba menggunakan ongkos kirim gratis, jadi pengirimannya cukup lama. Dan ini dia micro SD nya merek SanDisk dengan kapasitas 323, garansi 7 tahun. Jadi eBay yaitu merupakan toko online dari luar negeri yang menerima pembayaran melalui PayPal. Jadi jika sebuah sobat mempunyai saldo PayPal, bisa digunakan untuk berbelanja online di situs luar negeri yang menyediakan pembayaran melalui PayPal seperti eBay, Gearbest, Banggood dan sebagainya. Namun ya sampainya lama, jadi kita harus bersabar jika ingin berbelanja online di luar negeri. Langsung saja, ini dia micro SD nya merek SanDisk 32 GB. Langsung coba kita masukkan ke dalam smartphone. Dan ini dia setelah saya masukkan ke dalam smartphone, terbaca micro SD dengan kapasitas 31,9 GB, jadi cuma berkurang 10 MB. Ya, lumayan mantap. Terima kasih Wowoshop yang telah mengirim barangnya dan sampai di rumah dengan normal. Mungkin ini saja unboxing kali ini. Jangan lupa klik subscribe. Terima kasih, semoga bermanfaat.